Mae Covid-19 yn parhau i greu anrheg i busnesau yma yng Nghymru fel rhan fwyaf o'r byd. Jyst fod y pethau i weld yn dechrau gwella, mae yna ail gyfnodau clo yma acw yn creu dryswch a heriau o'r newydd. Mae menter y busnes, fel bob cwmni arall, yn gofod parhau, addasu a ffeindio ffyrdd newydd o gynnal gwasanaethau a gwneud hynny gorau gallwn ni. Mae'r tîm tygus sydd yma'n sicrhau fod technoleg yn caniatáu ni weithio adre yn effeithiol, ac mae hwn yn rhywbeth sydd yn ehangu a datblygu trwy'r amser. Ni'n raddol ail-agor ein swyddfeydd a rhoi mesurau mewn lle i ganiatáu'r staff sydd am ddychwelyd i allu wneud hynny'n sef. A mae'r tîm adnoddau dynol yn cyfathrebu unrhyw newidiadau gyda'r staff yn gyson, a rydyn ni fel cwmni yn sylweddoli fod llesiant staff yn hollol allweddol yn ystod y cyfnod yma. Mae'r gweithwyr maes yn cynnal asesiadau risg trwyddol i ganiatáu gwaith wyneb yn wyneb i ddychwelyd lle mae hynny'n bosib. Ein blaenoriaeth ni sicrhau bod unrhyw wersi dyn ni'n dysgu fel cwmni yn trosglwyddo ein clientydd hefyd, i'w caniatáu hwythau i ddatblygu sgiliau newydd, i gofleidio'r dechnoleg, i fedru marchnata a gwerthu ar-lein i oroesi a llwyddo hyd yn oed yn ystod y cyfnod digynsail yma. Ac wrth edrych i'r dyfodol, mae'n rhaid i ni barhau i addasu yng ngoleuni datblygiadau lleol a chenedlaethol gan anelu i ymestyn ein gwasanaethau wyneb yn wyneb fel sy'n briodol. Mae newid yn anorfod, mae gennau ofn weithio ni heb eich eisiau rwystro fo. Mae rhaid i ni gadw'n positif a gweithio fe'n gilydd ar lles pawb.